tas kibito bisag asa ta. Tuwa. Gani murag langaw nga pulag lubot sunod. O gani sige lang sulsunod siya nga. Bisag asa ta, tuwa po siya. Gani niyo murag mangyabag. Puta ka lugar pod. O gani no, dita ka lugar no. Asa mata padungan eh. Labas la! Sabi! Na ako'y content ba? Na ako'y content ninyo. Kising-sin ba? Kising-sin. Kising-sin na pod Oh, eh. kising-sin para... Kami artista. Oh, sige, kamo na lang. Oh, ikaw kamera. Lagi ako na lang. Sulit saan eh. Kising-sin. Mumuha mo. Ganito. Oh, anak. Okay. 1, 2, 3, go! Oh, papapunti ka! Sama niya eh. Kamuka ni mo, sige nakagkat-kat. Di ba katatoy? Kapaluoy. Dili man ko dool kaayo ko, dool. Dool din ba? Ingon siya kaganina. Duol daw, duol. May klaro ka ba? O klaro eh, sige lang kat. Dili mo, plugin kung di ay yung anak mo. Okay. Otro. 1, 2, 3. Ay, tisa. Isa pa. 1, 2, 3, go. Oh, papapunti ka. Sama niya eh. Kamuka ni mo. Sige, magkagkat-kat. Dira, Di ba kat-kat. katatoy? 1, 2, 3. Seryoso na ni ha. Sige, kat. Makalagot. Sige, kat. 1, 2, 3. Action! Kat! Sige naman. Di ba kat?